Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem Niklaus. Patty, ty jesteś Patty. I będziemy grali, a w zasadzie to Patty będzie grała w klasyczną grę pod tytułem Bo Mikołaj się boi. Fear. Bo ja się zawsze Dobra. Bawcie się dobrze. Nie wiem, czy przejdziemy całą i tak dalej, ale zobaczymy. Ja sobie będę siedział i sobie będę pił piwko. Patty, a czemu ty jesteś tak w pół w kamerze tylko? Ja się mam przesunąć. O. To jest streamerka, słynna przedstawicielka polskiej mniejszości ze Śląska Opolskiego, Mordora, No nie no, moderatę co najmniej. Gist. Zostawcie łapkę w górę i subika i w ogóle. Ja za gruby? Jak ja chudziutki. Jedziesz. Malina. Jest takie małe napisy. The unit was named First Encounter Assault Recon. Sierra. Nic mi nie płaci. Cześć, Kantaro. Co to jest jakieś... te... muezińskie śpiewy. Obszczali ze strachu. No raczej nie, raczej by się skończyło obrażeniami cielesnymi u pana kolegi. A i zostałby spsikany gazem oczywiście. By można by było wypróbować wreszcie. Zjadł go. Yes. Sorry to wake you, Senator. It's about Origin. What happened? There was an uprising. Fettel has taken command of the prototypes. My God. We can still resolve this discreetly, but we have to move fast. Oh, all right. Let me make a few calls. This wacko's name is Paxton Fettel. He's the key. Patty, a daj If we escape'a i contain zobacz, him, we contain the... czy są napisy gdzieś. Subtitles, daj on. I co tu jest? Go on, always run. Dobra. the situation. Ole napisy, o kurwa. I think he has an agenda. It's not just recreational. He's getting something out of it. To chyba na Essential streamie vitamins jeszcze nie and nutrients? rozczytacie. What's his story? Property of Armacam Technology Corporation. They're working on a military contract to develop an army of clones that respond to a psychic commander. Top secret, of course. Fettel is one of the commanders. You gotta be fucking kidding me.
This is why nobody takes us seriously. Military clones. A full O battalion of Jezu. them, highly trained and heavily armed. Co? A battalion? What are we supposed to do Dziwnie against łazi. 1,000 super soldiers? Like I said, we put Fettel down and it's Aż mi over. głowa. Fortunately, the whole point of the Może program tak is to jest, jak tak będzie dalej, to spróbuj Fausync wyłączyć. To nie jest paty. Co szukasz? Macie w opcjach HUD ustawione na small. A tu- Gdzie? No, Jacob pisze. Ale gdzie jest taka opcja? No właśnie, to jest tylko takie coś. No nie, to jest zanikanie. W display. HUD text calling. O. No, są tylko dwie opcje. give commanders first-hand No, knowledge of the battlefield without putting them in Wielka danger. różnica. That means we should be able to Troszkę corner ciszej the grę. bastard without having to wade through all those soldiers. How do we find him? Nie wiem. Army Cam implanted a transmitter in his head. Should lead us right to him, That's awfully convenient. assuming it does what it's supposed to. What about you, buddy? Ready to go to work? You're putting him in the field? Are you crazy? He just transferred in a week ago. You've seen his training results. His reflexes are totally off the charts. I think he can handle himself. Whatever, man. It's your call. Goddamn right it is. Don't worry. You'll be fine. Let's roll. What's the first thing you remember? You will be a god among men. Śmiesznie wygląda. Janusz. We've Oh, tracked nóżki. Fettel to an abandoned building just Sypkie. up ahead. No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances. Janusz. Jankowski, you in position? Jankowski. All right, move it out. Jak ta myszka tak dziwnie łazi, to wyłącz Fausync. Znaczy nie dziwnie, tylko tak szybko po prostu. No musimy znaleźć tego Fetela, co zjadł hopa. Czemu ja? Czemu ty się już włączyła bullet time? Poka tą myszkę. Albo to. No kurwa, Patty, tak się nie da grać. Weź, wyłącz Fausynka. Okej, to je? Display. Daria, za 15:09. No i daj OK. Teraz lepiej coś? Czy nie? Znaczy, za duża czułość jest. Te wygładzanie myszki też możesz se zmniejszyć. To robi taki efekt dziwny. Zresztą jak tam ci wygodnie? Puk, puk. Na X latarkę, kurde. Hey, bro. What took you so long? Try to find a way around. To jest śmieszne. A co to?
Health booster jakiś. Zwiększyło ci żyćko permanentnie. I co, wygodnie ci się tak steruje? Bo wygląda na niewygodnie. Jeszcze sobie zmniejszę. Nie tu. Contrast. Może weź te wygładzanie w ogóle wyłącz na przykład. Nie wiem. Co, lepiej coś? Ja pierdzielę! Patty, jak tyś się tego przestraszyła, to ja przewiduję raczej dramat. Cześć, Lis. Aha. Why did you bring me here? Why'd you bring me back? Czemu jest nagle cicho? Boję się napić piwa. Że się coś odjebie. Co ja mam powiedzieć? Aha! Hold on a sec. Come on. Nie widzę tego. Nie, to... Co za gnój mnie wystraszy. You ready? Go! A czemu takie się coś You were born here, in this place. I was there. Ja? Jin, we need you up here. On my way. Looks like we're too late, boss. Just leftovers. The transmitter signal's coming from nearby. It's gotta be around there somewhere. Search area. Get going. Alright. Ło. Gnoju! Gdzie on jest? Powiem wam, że ja się o wiele bardziej boję reakcji Patty niż tego, co się wydarzy w grze. To nie żart. Jak oglądamy film horror, to też tak jest. No sorry, Dudi. Dajcie suba ktoś, to się Patty na pewno będzie mniej stresowała. Zajebał. The dead man's name was Charles Haberger. I remember him, To już koniec? but are the memories Gry? mine or hers? Tak!
It makes no difference. O, nie krzyknęła. He deserved to die. Ale się... They all deserve to die. Wytarłby się chociaż. A przecież strzeliłam w niego. Come in. Over. Nacisnąłem, że... What's going on? I've lost Fennel's signal. Comcast, this is Deadmother. I hope you aren't busy. Teraz mi strzeliło. Situation No. down at the harbor. What kind of situation? We've located those soldiers you were looking for, but we're under orders Mogę not to skoczyć z dachu po prostu. Understood. I've got two birds en route to your position. You should have a visual shortly. We'll be ready. What do you think of the new point, man? Hey, back already? See anything? You guys about done up there? Our day's just getting started. You boys run along. I'll be busy here for a while. Breathe! Come on, make her push! I've tried to forget. I've tried so hard to forget. These men are from Fear. They are special attachments to our unit for the duration of this op. They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys. Team 1 will move in from the southwest. Team 2 will approach from the north. Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders. Okay, let's saddle up. Patty, pierwsza misja. Dobrze. Jest dobrze. Jest... Jak się bawicie? Ja świetnie, dobrze, że mam jeszcze 3 piwa. 3? 4. Max Payne'a przeszedłem. Patty masz. Deadmother, this is Little Pistolet Bird. masz. We're on the ground. Copy that. Proceed to first objective. Since you're on point, see if you can get this gate open. I'd send one of my boys, but I think we need a specialist Co ty, for this. Patty, robisz? Czemu tak skaczesz? You find that gate control yet? Właśnie, Patty, to nie Fortnite. Come on, we ain't got all day. Marnacja klawiatury. Zmarnujesz mi klawiaturę, Patty. Będziesz musiała kupić nową. Stać cię? Nie. To nie skacz. Cały czas leży. Reflexes permanently boosted. Ale fajnie się klika na tej, nie? No. Mięciuśko. Nowy zaczes. Jaki nowy zaczes? Nie, nie mam nowego zaczesa. Patty, pamiętaj, że tu wrogi gdzieś będą. A tu się wychyla na QE? No. To jeszcze te czasy. Mam, nie klawę, nie mechaniczną, czy mechaniczną mam też. A to akurat jest Apex 150. Coś się stanie na stówę, jak będziesz wracać.
Patty to... Nic nie da na pewno. What the hell is that? Over there! Yeah! Littlebird, what's your situation? Over. Littlebird, come in. I don't see your signal. If you can hear me, rendezvous with Jankowski. Rendezvous with Jankowski. No i generalnie zostały z nich szkieletory. A ty nie czytaj, bo i tak tego nie czytasz. Ciś, bo to będziemy przechodzić 15 godzin. Przyleźcie po mnie. A o co w tym chodzi? Na zwolniony czas. Możesz sobie strzelać fajnie. Spooky, scary skeletons, send shivers down the spine. They just started shooting. Help me. Ja się na to nie nabiorę. Jest granat, nie ma. Hechus, nie idź nigdzie, nie idźcie spać. Kto to będzie oglądał? Patty, należy se typ ranny, no. All civilians have been neutralized. Echo Zero, report. Echo Zero, roger. Hold position and intercept hostile forces. Half-Life był. Do nich mam strzelać, tak? Raczej. Na co? A to ciul. Loczek nie pasuje, to wypad. Ale coś w tym jest. To musisz, Patty, dynamicznie z No pressingiem. to graj. Nie, No. dynamicznie, bo jak ma coś się stać, to i tak się stanie. A jak się człowiek oczekuje, że No to graj. że coś stanie, to się jeszcze bardziej stresuje. Medkit. A tu nic nie ma? Jak on śpi? Jakby otwarł oczy, to byś się obsrała, a ja bym ogłuch pewnie. To nie prowokuj niebezpiecznych sytuacji. Nie zaglądaj w szpary i nie patrz się na trupy. First aid. Idę spać, ja przy Patty padnę na zawał. Nie! Jakie spać? Super gra, klasyk jest. Siedzieć, oglądać. Subować, lajkować. Przepraszam.
Jak spierdzielił szybko. Oni są bardzo mądrzy. Celowanie na shifcie. Na shifcie? No. Nie zabiłaś go. Ile on ma? Co? Może tam było coś w tym pomysł. O, kolor był. Właśnie używaj sobie bullet time'a. Zapatrz się pod ziemię. A weź pistolet, bo już nie mogę... O. Ale przecież mam. No ale dwie. Szukają cię. A pójdę tędy jednak. Tak, tu jakoś można... Tu jakoś można skopa zajebać. A weź podskocz i daj prawy. A, widzisz? Możesz do wroga skoczyć i mu zajebać skopa. Ale się fajnie skopasz. Apex lepszy od mechanika, bo mięciutki. Tak. A ja chcę z pistoletów strzelać. Zrób przez życie może sobie uzupełnić, co? Na Z. Co sądzę o Acta 2? Ja już się wypowiedziałem na ten temat. Na YouTubie jest film o tym mój. Granat. O ty wydupiaj! Są lepsze efekty niż w wielu grach współczesnych. Co to za piękna pani? To jest Patrycja. Dup. O kurde. W ostatniej chwili. A nie, co to jest? No to jest zwolnienie czasu. Już mam jeszcze raz apteczki. Dobra, trudno. Jak minął dzień? Spoko. Na spokojnie. Fajna ta klawiatura. Chciałam kucnąć. Nie interesuj się. A, tam se wejdę po prostu. Jaki wąs. Janusz. Siema. Tam jakaś fajna broń pod ścianą. No tu efekt tego bullet time'a jest zajebisty. Jeden z ładniejszych chyba.
Wszystko w porządku? Na pewno. A se mogę... O, mogę se. O, easy. Cześć. Nie ruszaj się. Nie przeczytałeś, że możesz odsłuchać tę wiadomość. You have one new message. Yeah, this is Chet in accounting. Nobody seems to know what's going on, but Pićko. we've been hearing a lot of loud Co? noises. Pićko. Have you guys heard anything over there? End of messages. Ale z Drino? Letkiego? Ale letkiego. Dobra, to zaraz ci zrobię. Czy gram w Fortnite? Nie. Ja. Coś śmiesz. No, że pół litra wódki waży 460. Rozkręcam. W sumie. Z granata. Fuck! Ale gincie. Dzięki. Dzięki. Pyk. O kur... Boże, umrzecie w końcu? Jak się rozdarł. Boże! Co ja tak cicho? A co, mam krzyczeć? Czy mam rozumieć, co miałam? Bo to nic nie ma? Patty, masz zajeb se grzdyla, bo się zagrzejesz. Muszę nogi wyprostować. Dobre, za mocne, za słabe? Trochę mocno. Trochę mocne. To lepiej za mocne jak za słabe. Kubek. Chłodzona cieczą. Wystraszyłem się. Someone there. Proszę mnie tu do gier obrzędów religijnych nie wykorzystywać, bo no... Ciulu. Ej. Ale jaja. O, wszystko okej.
Is someone there? Tak, ja, chodź tu. O. Chyba. O kurde. Coś był głodny. Też tak się z masturbacji robi. Czy to jest siostra Niklausa? To jest matka Niklausa. Daj mi takich robocze w tych. Pok, pok. Who's there? Podobna do mnie. Ciekawe w którym miejscu. Taki wydupi. Mam uciekać? No to po grze. Już? To dziękujemy. Tyle na dzisiaj. Zostawcie suba! A jednak nie, 3. level. Siema LG. Lgi. Co? Co za jęczysz? Pi. Właśnie, a propos. He's alive. Should I call in a medevac? Oloszka. He doesn't appear to be injured, Poka... although I don't know how he survived. Poka psiochę. Worry about that later. Pieruszka. I'm reading Federal transmitter near that position. You gotta take that fucker out, fast. Jet, keep looking for Jankowski. I'm still reading Dajesz his life odpowiedzi. sign. To już You can't końcówka. send him in patrzcie. alone, that's crazy. He can take care of himself. Now move. No ale świetnie ci idzie. Be careful in there. Jakbyś się urodziła do tej gry. You're lucky to be alive. Oloszka, poka pieruszka. You'd better get going. No mówi ci pani, you better get going. Don't you have work to do? Ma taką kropkę jak ty. Połącz kropki. Ej, to ja. Też Nie mam. oglądacie Twitch Rivals, nie wiem co to jest w ogóle. A co to je? Naprawdę. I dobrze ci pyska nie oberwało. Siema Jurand. Cześć Jurand. Dziękuję. Oj, masz zimne szwaje. Hama. Tati, ty sama se generujesz scary situation. Ej, jak pójdę tak, to mniej się wystraszę. No jest wyszczędny, więc to, że my sobie grają przeciwko sobie w PUBG'a. PUBG'a oglądać! No Proszę shit, cię. my people are right in the middle of it. I hear you. And we know Faktycznie what's going Daria on do here. mnie pisała i dzwoniła i Saying o bad kurde. guys? Looks that way. I'm a little short on details. I guess this ain't a covert op anymore. Patty, pamiętaj w tych słuchawkach tylko, że w rzeczywistości jesteś głośniej niż ci się wydaje zawsze. Dobrze. Ja nie będę do ciebie często wchodził, jeśli nie mam oglądać PUBG'a. No to nie będziesz często wchodził, bo ja tak nie planuję grać w PUBG'a dużo. Pograłem troszkę tylko, bo nowa mapa, ale ja już mówiłem, że to twój cień właśnie. Jezu, ty, ale patrz! No co? Jak ten dinozaur. Co w filmie tam Jaki u Maisie w pokoju. Jak wchodził jej do pokoju taki. Idź. Serwus, Demondo. Siema. Serwus. Skakuj. A ja się wróciłam.
Przez tego tydzień. Albo? No nie, tu nie byłaś. A tu mam jeszcze? Nie, no to raczej... Może załóż Patty jakiś knebel na wszelki. Nie, bo wtedy ja będę musiał gadać dużo, a ja korzystając z tego, że jest Patty, to niech ona gada na streamie, a ja sobie trochę pomilczę. Brakuje mi w życiu milczenia. Ja cały czas muszę gadać. Mike, what the hell's going on over there? It sounded like an explosion. I can't get through to anybody. Call me back. End of messages. I don't believe anybody. No i patrz. Jaka technologia. Co popijacie? Patty wódę, ja piwo. Patty, widzę, że jak ci... Patty, ale... Jak będziesz się miała bać, to się tak knebluj się tak. Albo... Dobra, Patty, idź. Idź, teraz wszystko jest dobrze. Dobra, nie. No, właź tam. Nie żryj mnie. Idź tam. A co to, Patty, to nic strasznego. Napierdalać! Przepraszam. A tak się staram. To dupa. Muszę pić. Shit. Kardiologa. Patty, jakby co, to ja mam leki na ciśnienie, to ci mogę dać. Patty podupcyło. On miał broń jakąś chyba inną. Inną? Albo nie, albo może Nie, nie. to To się ammo. zebrała po prostu. Dziewczyno, to co będzie, jak to się dopiero później zrobi? Co? No nie, no straszne, no cały czas jest straszne. No, przepraszam. Cały czas jest straszne. Wojtas. Wojtas, chcesz być walony. Patty, czy ty widziałaś kiedyś grę, żeby jak się nie da przejść, to dało się je wysadzić granatem? No. Jaką? Ile ty masz lat? 5? Takie rzeczy się w grach nie dzieją. Jak jest czerwona rączka, znaczy, że ni chuja się tam nie da pójść, po prostu już. Dobra, dobra. Idź. No nie drzij się bez powodu przynajmniej. Ja pierdolę, jeszcze pomyśleć ktoś, że tu jakiś gwałt i popały. A widzisz, no, to tak.
ona występuje... Co? Aha! Właśnie. Trzymaj jeszcze. Nie wal mi Przepraszam. Jeszcze raz. Dobra, to już będzie lightowo. Granatów używaj. Czemu bijesz kobiety? Czemu nie? Jest to kurwa. Prosto. Siup. That's that, baby. That's that. Widzisz to, widzisz to. Szczeknięcie. Chihuahua. Jest tak... Ja mogę dewinkować zwierzęta. Ja śmieję się jak foka. Duszona. Krzyczę jak pies. Czym się steryty? Bajo. Ale się nie załamuj. Nie żałuję się. Po czym jest swędzą? Bezprzewodowa myszka. No przecież... No bo Patty, bez tego kibla wyjdzie potwór. Skąd się wracało dzisiaj 820 z Katowic? No tak jakby, kolego, zawarłeś odpowiedź w tym pytaniu. O kurwiska, Patty granatem. Pajebnie. Fuck. Aha. Bez szału. LOL! Zlas, kurwa, zaskoczył. Patty, apteczka. 64 HP. Ja jestem skoczni. Jedziesz go. O, zdupiła. No, Wojtas, czym się? Wszyscy nas A ja opuszczają, Wojtas. jak my gramy w taką fajną, czy jak ty grasz w taką fajną grę. Ja nie wiem. Ludzie święci. Czemu? Siedzieć, oglądać. Zrobiłam kółeczko. Tam mam iść. De facto, tak było. Czy za zbicie wszystkich szyb jest achievement chyba? Patty lubi tak, tu szyby. No ja lubię, w pupku też lubię tak wybierać szyby. Just for precaution. Oj, czekaj, bo mi włosy. Dobra, nic się nie dzieje.
gołe baby wyskoczą. Interesting. I found a wastewater analysis summary addressed to an Armacam review. Kurwa, ale te napisy to According to the dojebali. abstract, there's some major contamination coming from upstream. I can't imagine why Armacam would be interested unless they're responsible. Denerwuje mnie ten taki podkład dźwiękowy, co tak te powtarzający się taki te... Męczy to. I widzisz, Patty, i tak... Nie, bo to wydupi, co ty? Tak można grać. Ja ci zasłaniam gębę, ty idziesz. Ja się nie boję, że ty się wystraszysz, ergo boję się mniej. O wiele. Fury jest na Source'ie? Nie, Fury jest na... ich silniku jakimś. Siemano, Rox. W każdym razie. Dzięki T-Bag za follow. Chyba już zginął, nie? Chyba tak. O kurwa, przepraszam tak brzydko. Lit Tech. Gra na tym. To oni tak skakają. Gdzieś. O! Pomyliłam. He's dead by now, I suppose. Ta gra jest straszna w ogóle? No jest. A, ja źle Dari przecież powiedziałem. Za 15:09 to my będziemy przecież wyjeżdżać stąd. Do niej. A tam będziemy za jakieś 20 minut. Najwcześniej. Idziesz. Czemu się wracasz? No a w jaką stronę to miałam iść? No do wody. Serio? No. Dziś, Patty. Ja czymię pysk. Kurwa, ręka mi drętwie. Ja się zatrzymam. Dobra. Idziesz. Weź oświeć, no. Idź, bo czuję, że jeszcze będzie stresująco. Co? Koniec levela w takim miejscu? Ała. Co to było takie? Szkieletor jakiś. Wcale nie, Rahait. Jet, any word on Ile Jet w County? ogóle gram? W ogóle poko jakie to Godzinę równo gram. Impossible to ID without lab work.
I They can't tu be mam used. iść? His light signs are a little unusual, but he's Ja ci to będę definitely podawał, alive. bo ja się boję, że ty to strącisz kablem. I'll keep looking. Tak mi ufasz. Nie ufam ci. Nie ufam ci, a komputer jest najważniejszą rzeczą w moim życiu. To się wal. Tak teraz. Boję się. O! Zajeb mu z gra... Właśnie. Co? To nie... Mikołaj. Co? To mnie coś zaraz wyskoczy. No tak jak... A to nie było super straszne. Ale ścisku. No. Z czego Patty ma dźwięk? No ze słuchawek. My mamy na rozdzielaczu 2 pary słuchawek podpięte do usznych. Patty, jak będziesz chciała krzyczeć, to mów. Chcę krzyczeć. Czemu? Bo są ciasne korytarze. No i co? Masz, walka jest, nic się nie dzielę. Nie. Strzelami. O kurwiska, aż się lampa zakolybała. Co? Widziałeś to? Ło! Padnął i się Co tam, co to się mu stało? To był jedyny na świecie przypadek samozapłonu. Samego zapłonu. No typ się spalił, nie? No bo rzuciłam granat. Weź tu powiedz żart. O! A weź któremuś ten na slow motion, jak będzie stał wróg, to mu zajeb mu z kopa. Z wyskoka. Czemu ty tam tłuczesz te szyby zawsze? Bo lubię ten dźwięk. Hey man, I heard something crazy's happening over there. Pania. You alright? Let me know. Bajo, Ania. Let me know. Call me back, bro. I hope you're alright. O, Ja myślałem, że ty masz takie szorstkie stopy, a ty masz skarpetki. mam szarskie stopy. Blazy. Będę krzyczeć. Na dalsze dystanse to się strzelaj raczej z tego drugiego. Ale mi noga zdrętwiała. Ała.
Ty gnoju! Się zlęk. Jak apteczkę sobie zażyj. Żeś mu z karata. Wyjebambo. Strzelaj, bo pierwszy tet. Pierwszy. Piotrek, bez przesady. Pierwszy dead. Ale to jest, oprawa dźwiękowa jest taka schizowa. Gnoju! O, wysadziłaś mi granatę. Widziałeś to. A, w BF-ie nie pokazałem. Ten jeszcze go żyje. Granat! Shit. To miało wyglądać inaczej. Tak tej wojny nie wygramy. No i kuju. Tutaj nie. Jezu, ale to muzyka. Męczy. Męczy bułę. Głowa boli. Nie mam granatów! Tego na dole. Nie, save'ów tu się... Nie wiem, daję w 5. Jednak. Gdzie on się patrzy? Zapatrzył się. Get out of there! Pole, Tu shotgun jest, pole, jakbyś chciała. łyse Czy pole. robisz shotguny? Nie no, ja raczej będę się z daleka od nich trzymać.
Zejść tam? Nie wiem. Za którymś razem jak będziesz wchodziła po drabinie, to będzie ona tam na 100. According to police, an explosion that leveled a dockside warehouse this evening was most likely the result of an industrial accident. No injuries have been reported, but Industrial emergency workers accident. are still on the scene. Wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat. Ale... Po co spoilerujesz? Żeby Patty nie obsrała się w... O, coś się... A, tam co żeś zeskoczyła na dół, to się woda pewnie nalała. Rozumiesz mnie? Fight, fight. Shit. Ej, a to są w końcu te... To są w końcu cyborgi? Czy to są ludzie? Czy to są... Ja myślałem, że są jakieś roboty na początku. Jak oni tam stali w tym szeregu takim, ale to chyba ludzie są. Ale się zaczaił. I dorzucił. Żyje. Aha, oni są opętani. Okej. Jedziesz go, Patty, na sukę. Na dziwkę. Event Horizon. Fetter jest armia klonów. A, no i dobra, wszystko wiadomo. A do tego Feara są jeszcze 2 dodatki, ale one ponoć są bardzo słabe. Ja je dostałem razem z tym, ale one są słabe ponoć. A jeszcze jest Fear 2 i Fear 3, nie? Trójka chyba jest najsłabsza, dwójka jeszcze jest chyba w miarę dobra. W demko grałem kiedyś. Na Xboxie chyba jeszcze. Ciulu. Mocne słowa, Patiszon. Dodatki są znakomite. Ja pierdolę to. Co tu kurwa jest? Ella Patty. Siema, Patty. A akurat on miał fajną broń chyba. Jest cykała. No co ty nie powiesz? Pić. Siema, Janyk. Dwójka Dead Space według mnie był najlepszy. On ma tą gwoździownicę. Nie, no. Nail... Nie, penetrator. No, to jest mocno jak byk. Weź tym strzel w ścianę. I patrz.
Tam się... Widziałaś jaki ten? Boles? A? Bracia boleć. Będę krzyczeć. O, tu nie. Shit, looks like these fuckers are pulling out. I'm seeing a substantial mobilization on the satellite. Gdzie on zniknął? No tam w lewo poszedł chyba, nie? Tam masz tego. Wiem. Boosta jakiegoś. A bo tu pancerz leżał. O, mogę. Ja nie pamiętałem, że były boosty w tej grze takie, co zwiększały HP na przykład permanentnie. Spoko. O, ty skąd się tu znalazł? Nie wiem. Dobra, nie strzelam tym. Nie? Strzelam tym drugim. A wzięłam to? O, przepraszam. Tu na razie jest... Już mi się udziela śpiewanie. Ze stresu. W ogóle dali do tej broni celownik, a nie dali możliwości przycelowania przez ten Looks like celownik. these fuckers are pulling out. I'm seeing a substantial mobilization on the satellite. Drugi zgon dopiero, tak. Jak na godzinę 13. Nieźle. Ile jest interwałów w tej grze? Bo to jest trzeci. To by szło powiedzieć mniej więcej, ile to zajmie. Już byś chciał. To jest gra na kilka dni. Jak na kilka dni? To co ona? 100 godzin ma? I to pewnie mi wyskoczy. Się nie śmiej. Interwał z 11. To jest tyle pomieszczeń. Wszystkie wyglądają prawie tak samo. W sumie mogliby zrobić remake tego Fira z zajebistą... Znaczy grafika i tak jest spoko według mnie bardzo. I te efekty przy walce cząsteczkowe, wszystkie te pyły, iskry, to kurde są naprawdę na najwyższym poziomie. Tu na razie jeszcze nisko, ale będzie kurwa. A. A remaster koda MW2 też ma wyjść.
Idziesz. Where is Alma? I don't know what you're talking about. Some secrets get buried deeper than others, but I know where to dig. No, wait, you've got the wrong guy. Hush now, Mr. Moody. The time for talk is done. Please, no! I potem zjadł mu twarz. Specyficzny ty człowiek z fetela. Siema Dawidoус. Siema. Mnie swędzą plemię. A. Te dziury w tych ścianach wyglądają jak jakieś ośmiornice. Znaczy nie, te. Meduzy. Aha, to teraz dopiero będzie trzeci. O kurwa. Co, starczy? Czy jeszcze grasz jeden? Mogę jeszcze jeden. To gra jeszcze jeden. Bo musimy kurde o 8 wstać. Tak. Mniej więcej. Jezu, przepraszam, to po piwie. He deserved to die. They all deserve to die. To zabawny gość. Oświeć się tą lampę. Nie wiem jak mam żyć. Nie Patty, bo to pierdoli. Dopiero jak strzelę. Patrz. Faktiken. Explosion in the harbor this evening may not have been an accident. We have learned that evidence of a fierce gun battle has been found by police investigators. Several bodies were recovered from the scene with bullet and shrapnel wounds. So far, no one is commenting on exactly Tutaj what trwa happened here. regularna wojna, się napierdalają, a policja robi investigation i dochodzi co się dzieje. Tam jest to. Pójdziecie spać, zaśpicie na 8. Nie, nie zaśpimy. Szczur! Ja to jest za kratą. Ale teraz to ja będę krzyczeć. A ty potencjalnie krzyczysz co chwila. Czym się Jurand? Bajo. No rób śmieszny dźwięk. Na odstresowanie. Nie boło. Na 8 się musicie obudzić, czy o 8 musicie wychodzić? Nie, o 8 się obudzić. No i po co tu na górę? Nie wiem. Boło. Ty kurna. Folks. I co? Myk. Nie ma nic. Teraz będzie. Jaka krasa. Dobrze przynajmniej, że ten had miga, jak się coś ma dziać. O, i teraz tu mam zejść. Po to. To ty pisz.
Tutaj. Ja... I teraz mi wyskoczy. Tak, to jest pierwszy Fear. Potem są jeszcze 2 dodatki, jest jeszcze 2 i jest 3. Siema, czekotubka. Nie boło. Tak, AI w tej grze jest, no zajebiste, no kurde, zajebiste. No się tak łazi. There is something in the water. Ale ja. Come on, make her push! Nie, Patty, chyba nie. No bo nie wiem. Wyjść na chwilę spokoju. Nie, bo Patty jak się wydrze, to sąsiedzi popały będą dzwonili. Że ja tu kogoś. Ja pierdolę. Patty, wetam. Masz chwilę. Napij się wódeczki. Czekotubka. Dopisz słupka. Czekotubka. A No czemu? zaraz będzie szło przejść. Tak coś, nie wiem, poklikaj po monitorze czy coś. O. Czekotubka, dzięki za słupka. 131. Przecież ta gra nie jest straszna. Zjem ci kolegę, a ty nie jesteś normalny. I co? I ci kurde nikt nie wypomina. I jeszcze tutaj, tak? Sobie dziś. Sobie dziś. 1. Tyle powinno być. Dzięki, Czekotubka jest pierwszy subskrybent, a jak człowiek subskrybuje 29 czerwca, czyli pod koniec miesiąca, czyli już wtedy, kiedy w większości ludzie nie mają co jeść, to szanuję. Zaraz mi klucz do Alfy BFA 5. Kurwa, wal się na ryj. A mam klucz jeden wolny. Patty, nie rób takiej miny, bo ci tak zostanie. Mikołaj. Co? Lecisz. Co to tam jest? Człowiek. Taki człowiek. Where is she? W dupie. Vettel finds her. Origin. What the hell are you talking about? Sorry. No i się wychuśtał. All right, buddy, get moving. Vettel's gotta be close. Patty, nie piskaj. Było z czegoś zdziesionowało. Dziesionated.
Ale się za regał schował jakiś kurczak. Pierdziele. Granat! Wydupiej! Jedziesz go. Skopa na ryj. I tylko 13 życia mi zabrali. Nie tak mocno. I tam się świeci ogółem i mi coś wyskoczy. Tu po prostu... No teraz ci zostało 13. Weź sobie jeszcze jedną od razu. Dużo ich masz. Też ci rzucił. Mogłeś nie wyskakiwać. Nie wiem, użyć apteczki? Nie no, 97. Jaki to jest ten podkład, ja pierdolę. Ryje mózg. Zakwiczał. Gdy widzę słońce, to kwicę. Masakracja ogółem. To się skrył. Nie żył, a jeszcze strzelał. To bydle. Psst. Tak, grałem w betę. Nie w betę, tylko w alfę BFA5. Mam iść? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że tu w prawo. A? O kurwa. Jak go rozszmarowało. Ojej. To mi się udało tutaj, fajnie. To daj sobie save'a. Quick save'a. Oj, mnie boli już kręgosłup. Tu się gapiłam i tu muszę iść. Płynie? Kurde, nie wiem. Nie idzie tu wejść, to chyba nie. Chyba tam.
Idziesz. Dobra, to styknie. Także co? Czy będziemy przechodzić dalej, czy masz dość tego już? W sensie w ogóle? Znaczy mogę grać dalej to. To będziemy przechodzić. To był pierwszy odcinek z Fira. Dziękujemy za uwagę. Zostawcie suba i łapkę w górę. I wpadajcie na Twitch TV Niklaus i na Twitch TV Mordora Podłoga. To jest taki znak na klawiaturze. Nie, że Mordora. No i także widzimy się. I tu wyłączam. Pa, pa!